wëssen, dass defensiv eis Stäerkte leien. Et ass haut einfach drëm gaang ze kämpfen, ze kämpfen, sou wäit ze kommen. Eelefmeterschéisse, jo, déi eng Kéier gewënns de, déi aner Kéier verluer. Jo, et ass ëmmer, jo. Häss de erwaart, du giffs nach méi Schëss op de Gol kréien? Jo, erstaunlecherweis war jo keng Eent-géint-eent-Situatioun. Bon, huet mech net esou ganz iwwerrascht vun deene Matcher virdrun. Mee dat weist awer och, dass mir defensiv net vill zougelooss hunn. Do war et. Also am Ufank si hunn eis mega vill Pressioun gemaach. Mir hunn eis dat schonn erwaart, well dat ass net eng Ekipp wou mär gewinnt sinn. Also dat ass net einfach ze spillen. Mir wossten, dass Aggressivitéit dobäi ass, Physik dobäi ass. Wat ech fannen, wat si méi als mär hunn, mee Mir waren all scho prett, mir hunn dat schonn am Training geübt, dat heescht et war méi eng Saach vum Kapp hier. Mee jo, näischt huet eis Angscht gemaach, mir hunn eis vum Terrain gelooss, wat mir um Training maachen, wat mir schweessen wärend dem Training, dofir. An am Eelefmeterschéisse wosst der, datt op d'Pauline verlooss ass? Maja, jiddwereen huet Confiance an eiser Goalkeeperin, dofir mir wossten, hatt géif wéinstens een halen, dat war sécher.